ke. Ya tukane angger karena nyokane itu kan promosi obat pengajuan dulu. Asisten nanti kita dulu nopo. Ajuna kabeh, ajuna ya tolak. Ya akhirnya karena promosi tolak. Jadi kalau penasaran apa saya kalau si jelek orang penyat kan. Kudu sini jadi mana nek lo kembali kan komen kayak ditayang gara-gara besok. Ya, ini orang kata dia. Kita terbusak sisan. Akhirnya channel lokomotif atau lokomotif channelnya kan kacuk kan. Akhirnya kan udah juga banyak dari kemarin sih. Konten berulang, berarti ini munculnya orang otentik tapi konten berulang. Kita update banding zaman ini gitu Jerman. Nah, ngerti sini channel terkait baik. Gue, sini tekan rumah kenanya channel terkait, padahal keinginannya ya wis nomornya wis ganti, kalau nomornya bocor, kalau apa email pemulihan wis ganti ya, tapi kayaknya sih dia caranya sambil kayak nomornya bocornya tuh jadi gue dia nggak email pemulihan dia, apa bangkanya, ya mungkin ya yang kelalen, ini bersih banget, tapi akhirnya kita dan dari mana ya dengan pemulihan terus nomor itu juga nomor itu dicantumkannya tapi nomor setengah HP-nya asli kan ini jagal kayak karo HP itu jumpa jadi biasa saya orang oke apa ini kan yang masih digunakan ya yang mana berulang ya ya aku yang ini dong guys sempet tahu badi jadi ketambah gue barang lu sebenarnya si otentik masa si awal-awal lu kata yang pertama apa tas badi kan kayaknya butuh pertimbangan Sapril ya jadi ini gawe malah gawe konten badi nang kan gawe bengkel jadi sudah orang anak kebaran yang orang kene wong anak konten berulang kan modern kembar karo apa ya terus sih konten berulang itu ya kenangan banget sih ya tapi mending kalau di sini sih orangnya nggak orangnya kan baik kalau orang sebelumnya cepat ya teka gue ngomongnya teka dari konten baru sempat itu aja karena nongkrong ya sudah jangan mau cuma dapat lagi sudah ada yang mau kawinannya apa? Jawab apa? Ya. Tapi itu berarti secara otentik berulang pada cara berulang tidak otentik kalau itu pertama biasanya penggunaan suara-suara caranya kayak nunung setempat baik kayak nunung setempat baik masuk tempat bro, bro ya? Bro. Jadi apa nih? Konten berundang dan konten digunakan undang ini beda. Konten yang digunakan undang, konten sini tahun dapat mana? Konten yang berundang, konten yang dengan objek yang sama, lokasi yang sama, narasi yang sama. Berarti ya sih mending konten berulang apa konten yang digunakan ulang? Ya orang-orangnya lah. Orang-orangnya. Nanti kan kita jajaran itu ya, kita ada jajaran tentu suara sih. Gambar yang sama pun gambar yang sama, gerakan yang sama, berarti kan benar. Oh, iya, bedanya kan alatnya di video, terus caranya juga.
Yo, siji Pak, siji karepe Jalan dewek ta ya iya. iya, jare-jare kan siji bangun ke, siji dadi kok siji bangun maning ke. Iki lho kok ada beli maksudnya ya bobrai. Saya ini enggak. Minimal katanya mana kayak Bener iki ya. orang putra mana Yo, kayak video banding di sini yo. ada status ya. Cantik. Oh, tapi dari video banding oh, berarti ora ada. Ya, mana kan apa alamnya sangat baru tuh baik. Iya, pengen balik di situ. Jadi posisi kita lagi